Naimbag nga aldaw tayo, gagayam ken kakabsat. Agyaman tay kanapo Dios, agsipod ta daytoy nga tiyempo iti oras ti panagadal ket isu itur urayen tayo. Nga agkakadwa tayo tapno serken tayo nga nauneg daytoy sao na po Dios. Tapno maited kada tayo kabsat dayjay si bibiyag ken nadeket nga relasyon ken kuana. Ket daytoy iti maysa nga namnamaen nga maited daytoy leksyon tayo kadaytoy nga bulan iti Enero, Febrero, gana iti Marso. Siyak nga rod gagayem ken kabsat iti kang kanayon nga kadwayo ni Pastor Eli Rafanan. Ket kayat ko ngayam ammo digitoy duwa nga kadwa tayo itata nga napili nga isu iti kadwa tayo nga mangyadal daytoy leksyon tayo. Iti umuno na ngayam ammo ket ni Pastor Alfredo de la Torre Jr. ket ni Pastor Stevenson Sensio. Dawatik nga rod nga Pastor Alfred kablaawam met dagiti kakabsat tapno may kang kamit dayjay nabara nga panakirelasyon kadakwada. Agyamanak Pastor Eli. Bueno, Ti Daway. Kasta matitid ko ti kablaaw kadagiti ayaten mi nga gagayem ken kakabsat. Agtultuloy nga mang subsubaybay iti daytoy panagadal iti Biblia. Maysa nga naragsak ken gundaway kanyak nga makipaset kakabsat iti panakay suro ken panakay wanwan ti panagadal iti Biblia. Pastor Steve. Bangal daw, Pastor Eli. Salamat. Bangal daw, Pastor Alfred. Bangal daw, kadagiti agbubuya kinagtingtingeg. Iti daytoy oras iti panaginadal. Kablawan kayo iti bangal daw tayo amin. Iti hintay pa nagpatpatuloy ket masapul nga irugi tay latay iti maysa nga panagkararag. Pastor Steve, dawatek man nga sika iti mangited ti opening prayer tayo. Agdumog tayo iti hintay panagkararag. Manakabalin nga Dios nga da sa dilangit. Iti daytoy nga oras itingkam panaginadal. Dawaten mi kadiapo iti sirib nga gapuken ka. Tapnon dagiting kamadalen mangted da kadiapo iti pamakired. Pamabileg itingkam panagmatalekken ka. Amen. Aging gana iti umay ka iti may kadwa. Bueno, Dahil iti dawat mi tinapatay ganagan na po may Jesus. Amen. Amen. Gagayem ken kakabsat ti napiling adalen tayo kadaytoy nga semestre ket may panggep iti libro kakabsat iti proverbio. Irugi tayo daytoy babayen iti panakakita tayo ngano apaman nga lukatam daytoy libro iti proverbio mismo pa laeng iti umuna nga bersikulo na inagananen kabsat no sino iti nangisurat kadaytoy nga libro. Kunana dagiti proverbios ni Solomon nga anak ni David ari iti Israel. Nakita tayo nga rod nga daytoy nga leksyon tayo ket maysa nga nabukil kakabsat nga ayan dagiti kinasirib. Dayti adalen tayo itata dayjay awis kakabsat iti sirib wenno ti kinasirib nga isu iti intayo nga adalen. Tapno napimpintas dayjay panagadal tayo, dawatek man Pastor Alfred nga ibasam iti paset nga mayawlo tayo daytoy nga lawas. Ayten nga kakabsat ken gagayem lukatan nyo iti Bibliayo iti Proverbio kapitulo 1 bersikulo 7. Basaek kasto iti kunana. Ti panagbuteng ken ni Hioba isu ti punganay ti pannakaammo. Dayjay sao nga punganay Pastor Alfred ken Pastor Steve. Malagip tayo daytoy Biblia tayo idi punganay. Kayat nangarug nga sawen nga iti punganay wenno panagrugi iti kinasirib iturong na kada tayo dayjay met laeng nga Hioba. Isu nga umay kada tayo Pastor Alfred ken Pastor Steve gagayem ken kakabsat. Dayjay maisung wenno sungbatan daytoy leksyon tayo no sino ni Apo Dios. Ket kayat ko nga iti kabitan nga panakaammo daytay basaek man dayjay masarakan iti libro iti Salmo kapitulo 9. Ket kunak ditoy ammo
Yo ani Hioba isu iti Diyos, isu iti nangaramid kadatayo. Sino ni Hioba? Kunana ni Ari David, isu na dayjay nangaramid kadatayo, isu na iti nang parswa. Isu nga, adda dayjay karbengan na nga rod nga makirelasyon kadatayo. Gagayem ken kakabsatan niya. Ta isu na dayjay nangaramid kadatayo. Ket iti mikadwa nga saludsod, iti panangsirik tayo iti leksyon tayo, sino tayo met iti biyang ni Hioba? Isuro manen ni Ari David kakabsat, ket kunana, ket datayo, kukuan na tayo, datayo iti ili na, ken karnero iti pagaraban na. Nalawag gagayem ken kakabsat, dayjay ibagana, nga datayo kukuan na tayo na Apo Diyos. Iladawan na, daytoy panangtagikuan ni Apo Diyos kadatayo, ikas maysa nga ili na, ken maysa nga karnero na. No ili nga rod, isu na mangituray, kas lala maysa nga ari. Ket no pastor, datayo dayjay karnero na. Isu nga uray pay daytoy ama, daytoy nang isurat idi, ijay Salmo 23. Pastor Steve kan Pastor Alfred, kunana, ni Hioba isu iti pastor ko. Mabukal nga rod gagayem ken kakabsatan niya, kada ito'y panagadal tayo itata, nga dayjay kinasirib, ket isu iti mangited kadatayo, dayjay nabukal a relasyon. Anya dayjay panakirelasyon, kadayjay Diyos, nga isu ni Hioba, nga isu iti nang parswa kadatayo, ken isu na, dayjay pastor tayo. Iti dayto isisirek tayo nga rod itata ditoy, makita tayo gagayem ken kakabsat nga mabalin tayo nga sirken daytoy nga relasyon itata. Isu nga dayjay kunanay di binasa tatay ni pastor nga Alfred, iti punganay, iti panangrugi. Dayjay nga panakaammo masapol nga adda dayjay relasyon tayo kini Apo Diyos. Itatakit, kayat tayo nga sumrek kakabsat da ito'y leksyon tayo. Kayat kung amununa nga ni Pastor Steve, iti mangipakaammo kada tayo, dayjay anya iti isuro ti leksyon tayo, dayjay man pudno nga edukasyon. Pastor Steve, anya iti naadal mo kada iti leksyon tayo tata? Dati leksyon tayo, Pastor Eli, iturong nakada tayo iti panakaammo, iti plano, dayjay gubuayan iti sirib. Wen. Yawan sa bali no saan nga ni Hioba. Wen. So nga, no kitaan tayo dito ay, mismo nga surat ni Ari nga Solomon, ipakita na dito iti kinasinged ni Hioba kadagiti anak na. Ipakpakita na dito ipay, nga iti mo na nga ahensya, nga masapul nga makaammo, iti daytoy nga kinasirib ket awan sa bali no saan nga ti pagtaengan. Wen. So nga no basahan tayo daytoy Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 aging gana ti 18. Mabasa tayo ti maminano nga daras nga ibagana ditoy anak ko. Anak ko. Ibagana nga anak ko denggem dagiti panursuro ni amam. So mamatiak iti amin na pusok nga daytoy adal tayo, ipabigbig na kada tayo, nga dahi ti maysa nga ama, nga kayat na, nga ipabigbig nga isuna iti gubwain iti kinasirib. Ket no inton, mamati tayo iti dahi ting ama, magunudan tayo iti kinasirib, ket dahi iti umuna, nga kuna tayo nga panagadal, tada ito itunda na tayo, iti dayjay napintas nga dana, nalinteg nga dana, nga isu, iti tarigagay dayti nga ama, kada tayo. Kasta mo iti pagtayangan tayo, Pastor Alfred. Saritaan na ditoy, datayo, ti tarigagayan tayo, dagiti anak tayo, may turong da iti nalinteg nga dana. So nga dayti ama ditoy, iturong na kada tayo, iti may sa ken kapintasan nga pagadalan, nga magunudan tayo dayti kinasirib, nga gapo,
iti daytoy gubwayan ti kinasirib nga ni awan sa bali no saan nga ni Jehova. Nga iso ti ama tayo. Wen. Nga may ti maysa nga pagadalan nga mangiyarayumat kada tayo. Iti daytoy awan sa bali no saan nga ti saritaan na matlang ti adal tayo. Nga yadayo na tayo iti panang bigbig iti dayta nga gubwayan iti kinasirib. Ket daytoy ammo tayo Sir Eli, nga pagtataudan na dahil nga kinasirib, han ko nga bigbigan nga kinasirib ito kinasikap, aga po iti kabusor. So nga dati dua nga pagadalan ditoy, nga masapol nga kitaan iti maysa nga daan panunot ken kinasirib. Dito surutan na ti kinasirib nga gapo kini Apo Dios, kini Jehova wenno iti pakadadailan. Ket tinagpintas ditoy gagayem ken kakabsat, awan sa bali no saan nga iti awis, daytoy nga gubwayan ti kinasirib kada tayo, nga awaten tayo, bigbigan tayo, ni Jehova, nga iso, iti gubwayan ti kinasirib, ket agbuteng tayo ken kuana, kadito iti ruginan, iti pananggunod tayo, iti sirib nga gapu ken kuana. Iti kayat mo nga rod nga inayon, Pastor Steve, ket umunan, aday di panagbuteng. Panagbuteng. Okay. Pastor. Dahil pa nagbuteng, kaslalamat no siyak may satay nga pamilya, siyak iti amayo. Dahil pa nasao nga, no agbuteng kayo iti ama, at dahil pa nagraem. Okay? Intun no agraemen, nalalakanton nga denggen. Denggen. Ta saan mo nga denggen iti maysa, nga mo nga pagbungan, hamo nga pagraeman. Anya nga rod iti, anya kuma iti dahil koneksyon mo kanyak, ket siyakken ka, no hamo nga bigbigan nga siyak iti ama. Iso nga gagayem ken kakabsat, daytoy ibagbaga na ti leksyon tayo, no alaen tayo dayjay sao nga inbaga ni Pastor Steve Tatay, anak ko, verse 8, anak ko, verse 10, anak ko, verse 15. Daytoy, ni Apo Diyos mismo, iti makipatpatang kada tayo. Tada tayo nga rod, bigbigan tayo nga isu iti Ama. Diyos anang parswa kada tayo, isu iti ama tayo. Isu nga denggen tayo. Ket ipababa tayo met, nga dayjay pudnong edukasyon, ket buklen iti pamilya. Tano alaan tayo, Pastor Alfred, dayjay basic unit iti society, ket anya, mismo dayjay pamilya. Pagtaingan tayo. Ket itatano, makita tayo dayjay nga rod, makita tayo meten nga adda dayjay naimbag nga iturong na kada tayo, dayjay umuna, dayjay kuna tayo panagbuteng, mikadwa dayjay panagdengeg, ken mikatlo dayjay panagtulnog. Adda dayjay dumngeg nga di da mga ipangag wenno di da mga tungpalan, di da mga kuna tayo no daduma kada dayjay panagsasayo nga umuneg ditoy, bangir. Ngimno adda dayjay relasyon tayo idna Apo Dios gagayem kakabsat, anyaman nga ibagana, denggen tayo, ipapuso tayo, ket dayjay panang ipapuso tayo, aramiden tayo. Tata Pastor Alfred, kadayjay nga panagadal mo met iti paset daytoy nga leksyon tayo. Anya dayjay na imbag nga bunga, daytoy nga kinasirib, kada tayo nga anak ni Apo Diyos itata. Tapno maibilang tayo, nga dayjay panakirelasyon tayo kenkwana, ket adda dayjay maibanag na, nga pagdumaan kada tayo. Pastor Eli. sakbay ko nga itad, DJ, naimbag nga pagbanagan na, DJ kaya nasirib nga ipaay ni Apo Dios. Itan nga kakabsat, DJ panagbutang kini Apo Dios, nga isutipunganay ti kinasirib, ipanagbutang kahit nga sawan nga adyag pagpagargar ka, pastor, han nga DJ ti kahit nga sawan. Wen. So di kat di, ti panagbutang kini Yoba, nga isutipunganay ti kinasirib, DJ umununan dyan sa uyitatay, nga panagraem, panagdayaw, tani Diyos ni Apo Diyos laeng, isuti rumbang apagdayawan. Itat nga rod, DJ panagbuteng kini Apo Dios, nga isuti punganay ti kinasirib, ay ten nga kakabsat, umuna masurusuro tayo DJ panagdingeg, DJ panagdingeg tayo kat masapul nga nairanta,
na igagara kakabsat nga panagdingeg. Kahit kung asawan, no nagdingeg ka, masapul nga kawikuyog na DJ tungpalem, DJ insarita, DJ gubwayan, iti sirib, eso ni Apo Dios. Tatamapan tayo dyan ti bunga, wano pagbanagan na siya ta pagbanagan, ti kinasirib, nga ti gubwayan na detoy ni Apo Dios. Pastor Eli. Di puso tayo kakabsat, iso ti paglasudan, pagtugawan ti emosyon. Tatan di jay kinasirib nga gapukin ni Apo Dios, inturno adda ti paglasudan na iji puso tayo, adda ti pagyanan na. Ijay puso tayo, itatangat yan po, ijay nga gundaway nga napanin di kinasirib ni Apo Dios, ijay puso tayo, ijay tayo nga agbali na kapadasan tayo, iti pan nakabalbaliw, Pastor Eli. Iso nga iti versikulo 1 ti 2, ipenpen mo kuna na kahit Ijay puso. idta pusom. Wen. Masapul nga into no nagsao na Apo Dios, san lang agsao no di kay ipenpen mo. Kasla di ko nam tatay, di kinasirib, iurnong mo, penpenem ita pusom. Ket into no may penpen di kwa may kabilin iti puso tayo, ito'y sentro, iti emosyon tayo, Pastor Alfred. Anya iti agtultuloy pa nga bunga na. Wen, Pastor. Ti agtultuloy into no may penpen di kinasirib ijay puso tayo, ay ten nga kakabsat ken gagayem. Dayjay nga kinapudno ken kinasirib, iso iti mangyadayo kadatayo, iti panangguyguyo, pananggargari, iti basol. Iti kas tama, protektaran tayo, iti panagaramid, iti basol, Pastor Eli. No alayon tayo nga rod, manipod pa iti po nga na igagayam ken kakabsat anya, nadadael da iti relasyon, iti Diyos ken iti tao, anya nang dadael. Basol. Kayat nga isubli itata ni Apo Diyos dayjay napukaw nga relasyon. Ket iti napintas dayjay bagang Pastor Alfred nga intun no denggen tayo, ket ipenpen tayo diti puso tayo, dayjayen nga panangipenpen tayo, agbungan ton kadayjay mabukil manen dayjay relasyon. Kayat ko dayjay naibagam nga intun no addan dayjay nga kinasirib, isupayen iti mangbantay kada tayo, nga saan tayon akayat nga dadaelin manen, dayjay binukil ni Apo Dios nga relasyon kada tayo. Anya pa iti mabalin mong inayon kada ito yung napintas ken napudno nga bunga iti kinasirib, Pastor. Wen, Pastor Eli. Tinayon na daytoy, saan na lang protektaran ay iten nga kakabsat, iti panagduyos tayo, wenno di pananggargari iti basol, no di kat agtultuloy di pan nakaprotekta, Pastor Eli. Pan nakaprotekta. Tatan, nasa ukitat tayo nga, inton mailasod, maipempen di aksirib, iji puso tayo, kat iso ti punganay iti pan nakabalbaliw. Nga rod, di subli tayo iji relasyon, kini Apo Dios, di relasyon tayo kakabsat. Iji tayo nga maprotektaran, iti pananggargari iti basol, ken saan lang nga maprotektaran tayo, no di kiti agtultuloy nga magwardyaan tayo, kahit mamintinar di na imbag a relasyon tayo kini Apo Dios. Malagip ko idi nagkadwa tayo ijay Ilocosor. Kuan Pastor. Malagip mo dayjay baryo nga napanan tayo ijay Ag-Agraw di Santa Maria. Ag-Agraw. Malagip mo dayjay may isang nga tao idi adalin tayon, Pastor Alfred may panggap iti salon at anya. Kaya nagdaman gagayem kang kakabsat, no sino iti mabalindang ited nga ihimplo. Kaya intududay dyan may isang nga tao, ngagtugtugaw iti sirok, iti may isang nga kayo. Nabarbartek iti. Pirmi nga bartak, kat napanak keng kwa na, tinagan na ka Samuel, Cabras. Kung naka, brother Sammy, si kamit iti intududa kanyak. Babain ka dayjay panagserek, dayjay kinasirib. Dayjay sa una Apo Diyos. Kit inpen-pen na ijay puso na. Saan nga patyen dagiti kabaryuan na Pastor Steve ijay Ag-Agraw. Nga daytoy nga tao nga tinagabo iti dayjay panagbisyo iti panagbartek. Kit intiramente nga nagpusipos iti panagbiag na nabalbaliwan. Dayjay kakabsat iti bagbagana ni Pastor Alfred. Anyaman iti bunga dayjay basol. Intun no pastreken tayo ni Apo Dios. Da kinasirib nga rod. Dahiti kahit nga sawin itata nga mabukal tayo dahito sa nga kinasirib.
Isu dayjay maaddaan tayo iti si bibiyag a relasyon kini Apo Dios. Tada dayjay kuna tayo nga nalaing Wen, nga mga nasirib. wen. Nya, ada di pa nagsatayo kabsat nga nalaing ngam saan ang masirib. Tapay, dayjay nalaing, dayjay English na knowledge. Mabalin nga basain na itam amin nga nakadado nga libro. Ipunpun na dagijay kinalaing ijay panunot na. Ngam dayjay nga kinalaing nan, saan na nga balbaliwan iti panagbiag. Tapay, dayjay laeng kinasirib, Pastor Steve ken Pastor Alfred, gagayem ken kakabsat, isu dayjay mang balbaliw. Ta dayjay kinasirib, akas dayjay nabasa tayo, isu na iti punganay, isu na iti pagrugyanan, nga dayjay panakaisublimanen, dayjay nadadael a relasyon. Ket intun no maisubli dayjay nadadael a relasyon, dayjay panaguyos iti panagtungpal, adda kada tayo saanen nga narigat tapay, na isublin gagayem ken kakabsat, dayjay relasyon tayo kini Apo Dios. Wen. Ada dyan nabakid nga relasyonen, nga han nga mabalin nga madadael. Iti asino man. No, Iti napintas si Jay, Pastor. wen, no kayat ko nga sublian dayjay kapadasan mi Pastor Steve ken ni Pastor Alfred. Idin nga simrek kadayto nga kabsat dayjay nga relasyon na ken Apo Dios. Saan nan asinubli dayjay linikudan na. Tapay napatpategan dayjay relasyon na ken ni Apo Dios. Gagayem ken kabsat saan nan akayat nga anyaman pa dayjay mangburak manen, mangdadael manen kadayjay nabukal na isubli a relasyon na ken ni Apo Dios. Kadaytoy nga bunga iti kinasirib, adap itikat mong inayon Pastor Alfred. Wen, Pastor. Malagip ko DJ in ruangan nyo nga kapadasan tayo DJ Agagraw. DJ nga tao nga na-converter na balbaliwan. Ket saan lang nga kakabsat, saan lang nga DJ bagina, iti nabalbaliwan, inkuyog na pa iti interamente a pamilya. Pamilya na. Naikuyog na, kay di damagak ka DJ nanang na, nakita na dayjay interamente gagayem apanang balbaliw ni Apo Dios kanyada na dayjay man kaslan naguyod dayjay riknada no daytoy nga relasyon na ket nang balbaliw ken kuana ti kuna malagip ko di kuna dayjay mother na ide dayjay kakabsat na pay anya kami nga rod nga saan mi nga awaten dayjay nang balbaliw ka daytoy nga kabsat mi. Isungan nakita tayo nga dayjay gayam intunusumrek tayo akas dayjay ko namtate Pastor Steve dayjay relasyon inayon tayo ko na ni Pastor Alfred intunno denggen tayo dayjay sao ni Apo Dios. Ipunpun tayo ditoy puso tayo. Adda dayjay makita nga nagdumaan. Wen, Pastor. Adda nga adda. Wen. Di ba isa pa dito, Pastor? DJ, ragsaken tayon, iti agaramid ti kinaimbag. Wen. No, DJ, ti maipumpen, iti puso tayo. Ket, gaputa, protektaran natin ni Apo Diyos. Manikod iti pananggargar iti basol. Kakabsat ti taray na dayto yan, ito no na protektaran tayo, prinotektaran na tayo ni Apo Diyos, ta di kinasirib, iso tinaipumpen, iti puso tayo. Ragsaken tayo, iti agaramid ti pagayatan na. Ket no ragsak ti kunatay no ragsaken tayon pagaayat tayo atong palanen dagiti pagayatan. Han nga mapilpilit. Ang nga mapilpilit, Pastor. May dayon ko man, Pastor, Pastor Alfred. Na si Maruno Akmat ijay ag-agraw di. Ket nakita iti pa nakabalbaliw na daytoy nga kabsat ken iti pa nakabalbaliw dayjay barangay nga isong ayan ni Brother Sam. Ti makita nga susi na daytoy nakita na daytoy masirib nga balikas ito ni Ari Solomon, kunan natin Kapitulo 1, versikulo 23. Talyawan nyo kadi, ito'y panang tubngar ko. Adtoy, iparukpok konto ti spiritu kada kayo. Ipakamok to dagiti saok kada kayo. Naggimbag na ijay nangeg ni Brother Sam. Dito nga kabsat, gagayam ken kakabsat. Ngaysot nang balbaliw iti barangay ag-agraw, gaputa impangag na iti awis, dayting ama ni Jehovah,
iti kinasirib nga masapol nga gunuden na, masapol nga mapadasan na. Makita tayo nga Pastor Steve anya, no de binasam, Wan, no Pastor. de talyawan tayo, sigod ko mano, sika ko makabsat ko, itikit kitaak. Kat kunanan na po Diyos, tumalyaw ka man ditoy. Iadayukin ka, dahil pa nagkita, tatalyawak dahil nangayab kanyak. Ni Apo Diyos kas itinangayab kanyak. Isu nga dito, makita tayo nga dahil uyos iti panagbiag, uyos iti panagaramid iti basol, kunanan na Apo Diyos, talyawan dak. Kat intunno kitain tayo ni Apo Diyos. Hantay nga makitan. DJ napintas DJ sa umtate Pastor Alfred, inbawing na tayon, kada DJ sigod nga kitkitaan tayo. No DJ inis DJ orita mamumit ni Brother Sam. Idi ni Brother Sam itikit kitaan na lang ka DJ arak kay. Jabutilya ti arak laki kitan na. Ngem idin kunanan Apo Dios iti kaslala di binasam iti 23 talyawan nyo. Timalyaw ka na Apo Dios. Idi nakita na ni Apo Dios, nabukelan da relasyon natin, mayan da kinasirib, nagbutangan ka na Apo Dios, nagraaman ka na Apo Dios, nang nangrunatan nakita na, nga ni Apo Dios isu iti nang paraswakin ko na, ket bigbigan na da kunanan Apo Dios nga, sika, iti karnero, binigmigmet ni Brother Sam, nga ni Apo Dios isu iti pastor na, nabukal da maysa nga relasyon. Ket dayjay nga relasyon gagayem ken kakabsat, nangited ka dayjay nga panagbalbaliw. Isu nga nung kahit ko nga buklan lang Pastor Alfred, no may salaang sao, just one word, dayjay anya iti bunga, daytoy nga kinasirib. Itinapintas nga dayjay in saom, dayjay panagbalbaliw. Panagbalbaliw. Aday tiket mo pa yung inayon Pastor Steve, katay ito. Dito 24, iti Kapitulo 1, ti Proverbio, napintas ti kunana ditoy, gaputain mayabak ket nagmadi kayo. Inunat ko ti imak ket awan tao nangikas kaso, kunana ditoy. Ngem, inawawan niyo kunana toy, amin apam magbagak, ket nagmadi kayo iti panang tubngar ko. Agtawatawak tumet, nitultuloy tayo, nagpintas ito iti awis na ni Hioba kada tayo, nga masapol ngitultuloy tayo tinabakid nga relasyon tayo, iti daytoy nga gubwayan iti sirib, awan sa bali no saan nga ni Hioba. Denggan tayo, dayjay pamalakad na kada tayo. Iti bagbagan na di binasang Pastor Steve, gagayem ken kakabsat, agayab ni Apo Diyos. Wen, Pastor. Ngem saan amin nga ayaban na, dumngag. Tatay di binasa ni Pastor Steve ket kunana, gaputi mayabak ket anya iti kunana, nagmadi kayo. Nagmadi kayo. Adda di kagayem ken kakabsat, ito eleksyon tayo nga rod, irugrugi tayo daytoy sino iti masirib. Sino iti anya iti opposite na dayjay masirib. Maag. Okay. Kasi lalajay ko niya, di pangarig niya, ada ti masirib, ada ti di nga pulong babalasang, ada ti limang masirib, ada met ti limang maag. Iti pagdumaan na lang kakabsat, simple iti pagdumaan na no sino dayjay masirib, sino met dayjay maag. Agpadpada nga katungtong ni Apo Dios dagitoy nga duwa nga klase iti tattao. Tan ni Apo Dios awan iti pilpilyen na kay. Ayatin na iti amin. Tano agtudo, mabasatay nga talaw. Awan ko na mangitida man ti init, ngam ni Alfred Latikak, ni Steve saan. Agpapada no, pada iti panagayat na. Pada met nga tubngaren na dagiti tattao. Ngem, gagayem ken kakabsat, saan amin ket dumngag? Iti dumngag, mangipapuso ken agtungpal, dayjay isu ti managanan ti leksyon tayo nga masirib. Dayjay met katungtong ni Apo Dios, tubngaren ni Apo Dios, ngem kunana iti verse 24, ket nagmadida nga dimngag isuda digitoy dagiti maag.
gagayam ken kakabsat, duwalang gayam iti mabalin tayo nga pakikuyugan. Wen. Wen. Dayjay no ayaban na tayo ni Apo Diyos, ket denggen tayo, ipenpen tayo, dayjay sa una, dito'y puso tayo, agbalin tayo nga masirip. Masirib. No katungtong na tayo met ni Apo Diyos, ngam di tayo nga denggen, hantay nga ipenpen dya sa una ti puso tayo, agbalin tayo nga maag. Ket mayat dayjay inbagam tatay Pastor Alfred, nga dayjay gayam masirib, isu iti mabindisyonan. Wen, Pastor. Wen. Ti saludsud ko kabsat ket kayat yu iti mabindisyonan. Sigurado nga iti si sumbat yu ka uwan na pastor. Ket no kayat yu iti mabindisyonan, masapol nga agbalin tayo nga masirib. Sublyen tayo nga rod, dayjay qualification na. Kunana tatay, ti panagbuteng ken ni Jehova isu iti punganay iti panakam mo. Wenno punganay iti anya kina Kinasirib. sirib. Ket no buklin tayo, agtartaray tayo dito leksyon tayo kabsat, intun no katungtong na tayo ni Apo Diyos. Masapol nga mga ramid tayo ti desisyon. Di desisyon nga, kayat ko Apo iti agbalin masirib. Wen. Kasano dayjay agbalin tayo nga masirib, lukatan tayo dayjay. Puso tayo. Puso tayo. Pintas dayjay pa nang ibalikas mo tatay Pastor Alfred nga pangdiswan Pagdiswan. iti dayjay sao ni Apo Diyos. Awan ko may iti anyaman nga mangkalob kadayjay puso, tano agsao ni Apo Diyos kaadda ti kalob na Hanga Ano? mapuno. ang Hanga maipenpen. ang nga maipumpan. Napintas dayjay sao na gamin ni Ari Solomon kabsat, dayjay maipenpen. Iarig tay kuma iti maysang dayjay man plastic nga paginuman, dayjay kuna tayo nga mineral water. Wen, Pastor. Uren ni patader mo dayjay tinga iti kalsada dayjay mineral water. Ket uren agtudo iti agpanag. Wenno makalawas agnep-nep kuna tayo. Ngem no adda ti kalob na saludsudek aday may karga nga danom. Awan ti may Awan tayo. may. Awan iti may karga. Tapay adda lakped na. Ket Nakalib na. adda ti kalob na. Ket dayjay kalob na isu dayjay saan apa nagdengeg. Ta dayjay ko na tayo tatayan, adda ko ma dayjay desisyon tayo nga into nagsaon na Apo Diyos. Da tayo dayjay mangikat ket. Awan. Haan tayo nga, hanan nga ni Apo Diyos agpilit. Tano, daytoy puso ti pagtutungtungan, Pastor Alfred ken Pastor Steve. Apan tayo jay iglesia iti Laodicea. Wen. Kaya kunana kaanya ti kuan na. Tuk-tuk. Agtuk-tuk. No alain tayo kabsat daytoy nga relasyon. Adda kano dayjay may nga pintor nga kunada ket ipintur mo man deta kapitulo 3 iti Apokalipsis. Bersikulo 21. Wen Pastor. 21 nga dak ngagtuk-tuk-tuk. Ket napan ijay studio na inpintur na dayjay na Apo Hesus. Idinalpas na nga naipintor, inayaban na digiti gagayem da tapno agbalin nga kritik. No maganya napansin da kada jay. Ket gagayem ken kakabsat iti nakita da napintas da italadawan. Ngem adda ti kurang na. Tadayjay in pintur na daytoy nga lalaki. May sang arwangan nga awan iti dornab na. Kasano da lukatan. Kasano nga rod nga lukatan kunana. Tawam met am amin nga ruangan adda dornab na. Ikabil mo di jay so panglukatan. Amuyo iti panangili lawlawag dayjay nga pintor. Kunana naidumduma dayjay puso. Tada tayo nga akin puso, da tayo iti manglukat manipod ti uneg. Isu nga gagayem ken kakabsat, daytoy adadalan ta itata niya, makitungtungtong ni Apo Diyos, iti tunggal may sa kadatayo. Isu nga no alain tayo dayjay sao, ket denggem, the procedure na ket, denggem, ipenpen, Wen. ipangag, Pangag. aramidan. Tano dayjay ipangag, no ti sao tayo nga Ilocano Pastor Steve, no inpangag mo, adda iti sumurot nga aramid. Tano i-connect tayo kada iti leksyon tayo kada ito naglabas lang nga quarter.
kang kanayon nga ibagbagana ni Santiago, iti aramid isutian niya, pakakitaan. Ibaganan ni Santiago nga, no ibagam kanyak nga da iti pamatin, ngem no awan iti aramid mo, may nga pamating anya. Pes, kahit nangarug nga sawen gagayam ken kakabsat, uren ibagbaga tayo nga adda ti relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Ngem no saan tayo nga ipangag. Anya dayjay panangi bagam tatay sa ungay ipangag, Pastor Sib. Agkadwa iti anya, aramid. Wain. Sumursurot nga intunudinggam, no anya tinbaganan dayjay nakisauken ka nga nisunan Apo Diyos. Patsyem nga dayjay sa una ket isu iti pagsaya atam. Anya aramidin ti maysa nga masirib. Pagbiyagan na. Ipangag na. Okay? Isu nga, makita tayo nga rod dito itata, Pastor Alfred ken Pastor Steve, daytoy panangirugi tayo nga adalin iti libro ni Ari Solomon. Napintas nga kayat ko nga bigbigan tayo, nga ni Ari Solomon, idi agbalinan nga ari, alain nyo dayti Bibliayo, kita man Pastor Alfred, ijay umunang ari. Kapitulo 3, versikulo 9. Ikam nga rod ti adipen mo, iti maysa aman nakaawat a puso, nga agukom iti ilim, tapno mabalin ko nga ilasin tinaimbag ken ti dakes. Tasya sino ti makabalin itangal daw, nga agukom iti daytoy dakkel nga ilim. Umay gayam dayjay sitwasyon ni Ari Solomon idi. No alain nyo dito yung istorya, imay kenkwanan ni Apo Diyos iti babayin iti may nga sirmata. May nga tagtagainap. Bueno, sir. Ket kunana, anya iti dawatam. Nya nga tanong may na Apo Diyos kanyang Pastor Steve niya, Pastor Alfred. Anya nga tagagayem kang kamsat no may na Apo Diyos kanya tayo itata. Bueno. Ket dayjay saludsud na ken ni Solomon isu ti saludsudin na kada tayo. Saan nga pinanunot ni Ari Solomon nga iti kayat na kaya kinabanang. Bueno. No di kedi iti dinawat na ikam nga rod ti adipen mo iti maysa a man nakaawat a puso. apuso. Dayjay gayam nasirib a puso. Man nakaawat nga puso adday iti pagbalinan na kunana puso nga mabalin na nga paglasinen iti anya. Naimbag ken iti dakes. No amuna nga ruden, daytoy nga anak ni Apo Diyos, gagayam ken kabsat, nga paglasinin tinaimbag ken iti dakes, iti maysa nga masirib, anya aramidin na kadaytoy nga dua. Talalpas na nga ruden nga pinaglasin, anya aramidin na laeng. Dayjay naimbag. Liklikan nan, iti agaramid iti anya, dakes. Tadayjay dakes, isumanen iti mangputed, kadayjay relasyon tayo ken Apo Diyos. Ket iti maysa nga anak ni Apo Diyos, akas lalaki ni Solomon, kunana, ikanak dayjay man nakaawat a puso, nga amok nga dayjay pagdumaen, iti anya, naimbag ken iti dakes. Isu nga no alaen tayo itata, daytoy insurat ni Ari Solomon, iti libro iti Proverbio. Actually, iti kunanad to ket libro iti kinasirib. No umuneg tayo ton, ta daytoy kakabsat daytoy pangirugyanan tayo palaeng ti leksyon tayo, general introduction, iti lesson tayo. Makita tayo nga daytoy leksyon tayo nga inrugi tayo, Pastor. Isu iti nangikabil iti nabilag nga pundasyon. Isu nga kitkitaan tayo kakabsat anya nga daytoy adalin tayo itata. Isunto iti kang kanayon tayo nga sublyen kadagiti adadupay sa nga pulo ket duwantong eleksyon tayo, no anya dayjay definition, anya dayjay qualification, daytoy kuna tayo nga kinasirib. Nga isu iti title na daytoy eleksyon tayo itata, iti awis iti anya dayjay kinasirib.
At the DJ aksyon kakabsat, no alain tayo, there is an action, aw-awisan na tayo na Apo Diyos. Ket DJ panangawis na niya, at masapul nga damit ti aksyon, Awaten tayo. awaten tayo. Ket DJ panangawat tayo, mangitid to, kasi ko namtate Pastor Alfred, DJ panakabalbaliw, Panagbalbaliw. DJ panagbiag tayo. Dati pa-check nga kayat yung inayon kada ito yung leksyon tayo. Tapno mabukil kakabsat, gagayem kan kakabsat, dito inadal tayo niya. Irugak kini Pastor Alfred, santo kini Pastor Steve. Wan, Pastor. Iti dito nga gundaway ay ten nga kakabsat. Nga rodno, dito adal tayo kat mangted iti pundasyon, iti sumarsaruno pa nga sa nga pulo ket duang ad adal tayo may panggap ti libro ti proverbio wenno libro ti kinasirba kuskona ni Pastor Rapanan. Iti daytoy nga gundaway ti aramiden tayo garod kas balakad dayjay ti dawaten tayo met kini Apo Dios kas ladji dinawat ni Ari Solomon nga ipaay na kenkwana ti puso nga man nakaawat. Wen. Ngay so dayjay ti paglasudan iti kinasirib. Ket iti hasta makita iti panagbalbaliw kadag iti panagbiag tayo, ket pagbiagan tayo, ragsaken tayo, ti agtulnog iti pagayatan, ti gubwayan ti sirib. Makita tayo dito gagayam ket kakabsat iti bendisyon. Wenno parabor gamaited kada tayo, inton awaten tayo ken pagbiagan tayo, kas kuna ni Pastor Alfred, dayta kinasirib nga gapo ken ni Jehova. Tatikunan nato iti siya sino man nga mangipangag kanyak diti verse 33, agtalinaed to as itatalged. Ti mapasamak to iti daytoy nga agtalinaed ken mangipangag, si tatalged to iti matang ni Jehova, ket si tatalnan to nga awan buteng na iti dakes. Ti lubong nga pagnanaedan tayo gagayam ken kakabsat, ket adu dagiti mangiwawa kada tayo, yadayo kada tayo iti daytoy nga gubwayan iti kinasirib. Ngem ni Jehova yaw awis na kanayon kada tayo iti panangawat tayo ken kuana, panangsaya tayo iti relasyon tayo ken kuana, ken kang runana panangipangag tayo man dayjay awis na kada tayo, Pastor Eli, nga kanayon tayo kuma nga daan iti nabiyag nga relasyon ken kuana. Wen. Isu nga no kayat ko nga buklen dayto inadal tayo, adda iti masapol nga talong aramiden tayo. Wan, Pastor. Tani Apo Dios gagayem ken kakabsat ket kan kanayon nga kayat na iti makitungtong, makipatang, maki-communicate kada tayo. Iti ururayen na dayjay denggen tayo, isu nga dayjay ibawing mo kunana ket denggen nak. Adda jar aramiden tayo, ngem itatan mangeg tayon dayjay sa uni Apo Dios. May dumduman ton. Adda kano iti duang agayem, may sakit taga syudad, may sakit taga ije barbaryo, probinsyano kuna tayo. Magmagnada iti may sang kalsada iti syudad, ket nakadado iti tattao. Ket kunana dayjay probinsyano, mangeg ko iti kuryat kunana. I can hear crickets kunana. Dayjay taga syudad kunana, nakaririri kunana. Kasano nga mangeg? Kunana di probinsyano kakitama kunana, nangala iti may isang kwarta di plata. In purwak na di nga to, tinag ijay, dagay nga tattao ket kinita da di nang ngegda. Kakunana da di nga probinsyano, look kunana kitaem kunana. Dayjay kayat tay nga denggen, isu iti pangilukatan tayo, dayjay lapayag tayo. Iti kayat na nga sawen gagayam ken kakabsatan niya, simple lang dito. Adatoy na Apo Dios, makiyat na iti mangyawis kada tayo, Pastor Steve, Pastor Ray. Kayat na iti mangbukil manen kada tayo kakabsat dayjay si bibiyag nga relasyon. Ket iti naadal tayo, mabalin tayo nga dawaten ken Apo Dios, kaslaken ni Ari Solomon. Dawaten. Ket intun no dawaten tayo, namnamaen tayo nga ni Apo Dios, si aayat,
Nga mangipaay. Ang nga mangipaay, dayjay, dawatin tayo. Ket intun no makita tayo mit dayjay, mabukilton ka dayjay, maysa nga sibibiyag a relasyon. Dayjay inadal tayo, mabukilton gagayem kain kakabsat, iti relasyon tayo kad ni Apo Dios. Bigbigan tayo nga isu iti nang parswa kada tayo. Bigbigan tayo nga isu iti pastor tayo. Ket intun no mabukil dayjay nga relasyon, umayton dayjay ko natayon nga ayat nga iti tarigagay na ket anya agaramid ken agtulnog. Kadayjay ayat nga agaramid ken agtulnog. Dayjay ti discuss mo itatay Pastor Alfred. Umay kada tayo dayjay bunga na dayjay kinasirib nga anya biag a nabalbaliwan. Balbaliwan. Api nga mabalbaliwan Pastor Steve? Ada kada tayo di kinasirib. Ada kada tayo di kinasirib. Nga Ket dayjay nagtaod- kinasirib agapo kini Nagtaod kini Hioba. nagtaod ken Hioba. Isu nga sublian tayo gagayem ken kakabsat dayjay paset nga mayulo tayo niya. Iti panagbuteng ken Hioba. Isu iti Punganay. pagrugyanan, punganay, Punganay. iti kinasirib. Isu nga itata iti awis kada tayo Pastor Alfred ken Pastor Steve. Buwan, Pastor. Gagayem ken kakabsat. Makitungtungtong ni Apo Diyos kada tayo. Nangig ko dito yung istorya. Kung natin no dado magamin ka dayjay kararag niya, prayer is talking to God as a A friend. friend. Kinatungtong da, iti may isang tanyag nga mangisursuro. Ket kunada, naamon mi nga iti ayan iti sikretom ket dayjay panagkarkararag mo. Kauwen kunana. Mabalin mo man nga ilawlawag kunana. Masapol nga mangpiliak iti oras nga apang ko katungtungan ni Apo Dios. Taka prayer nga rug kanya, talking to God as a friend. Ket sa lutsud da kanya na anyang itin bagam. Ket kunana, I said nothing. Ket kunana, kaanyang mga itin bagan ni Apo Dios kanyam. Kunana, he said to me nothing. Nothing. Ngano daduma, ijay mismon nga relasyon tayo. Masapul nga bigbigan tayo anya nga kayat tayo nga kadwa ni Apo Dios. Saan tayon akayat nga panawan? Mabukelan dayjay si bibiyag nga relasyon. Kit namnamain tayo nga dayjay kunana ti leksyon tayo iti libro ti Proverbio. Agrugi dayto winumang grugi dayto nga relasyon iti anya. Iti punganay ket isu iti kina sirib. Isu nga gagayem ken kakabsat daytoy iti naadal tayo. Aramiden tayo kuma. Buklen daytoy sa ugamin Pastor Alfred ken Pastor Steve. Idi na pan nga quarter iti kaduak ken ni Pastor Ray. Urbi ken ni Pastor nga Leo de Leon. Ni Pastor Ray he coined the word dayjay estilo iti panagbiag. Buwan. Ilawlawag mi dayjay lifestyle. Anya nga iti lifestyle kunanan to ni Pastor Leo, kunanan ni Pastor Steve ay ni Pastor Ray iti lifestyle isu ti estilo iti panagbiag. No alain tayo nga dayjay estilo iti panagbiag tayo. Our lifestyle ket dayjay agdengeg, Buwan. agtungpal kadayjay pagayatan ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat, mabukel dayjay naragsak na bunga nga relasyon. Ket anyan nga ragsak mi nga idanon mi kada kayo daytoy nga awis ni Apo Dios. Awis iti kinasirib. Kayat kung nga sublian tayo Pastor Alfred, basahin manen ulit dayjay pasit amayulo tayo. Buwan. Ay ten nga kakabsat. Iti Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 7, kasto iti mabasa, ti panagbuteng ken ni Hioba, iso ti punganay ti pannakaammo. Gagayem ken kakabsat, umay manen iti oras nga masapol nga rekepan tayo ken daytoy panagadal tayo itata. Patyen mi ni Pastor Alfred ken ni Pastor Steve nga daytoy panagadal tayo ket nang lukat kada kayo kadayjay maysa nga kapanunutan
nga kayat ni Apo Dios nga buklen dayjay may nga relasyon kada tayo manen. Tapno dayjay sigod nga relasyon nga isu iti kayat na ket mabukel kada tayo ket maaddaan tayo dayjay nananay nga kinasirib. Kasta nga rod gagayem ken kakabsat ket kayat ko nga awiseng kayo iti maysa nga panagkararag agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Sika nga nang ngited ken ni Solomon. Dayjay dawat na ken ka. No anya iti kayat mo nga dawatem kunang kenkuano a Dios ket ited ko. Iti dinawat ni Solomon ikanak kadi ama iti puso nga man nakaawat. Puso nga amuan na nga paglasinen iti naimbag ken iti dakas. Iti inadal mi itata nga paset iti saom, iti libro iti proverbio Dios. Ket kayat mi met nga maited kada kami. Dayjay kinasirib nga adda iti panagbuteng na ken ka. Agyaman kami o Dios ta nabigbig mi na adal mi. Nga sikay ti Dios nga agayayat kada kami. Sikay ti Dios nga nangibilang kada kami nga anak mo, nga babae ken lalaki. Agsipod ta sikay ti Dios nga nangparswa kada kami. Sikay ti Dios nga nangibilang kada kami nga pangen maysa nga rod nga gundaway ama nga da kami dagiti karnerong ket sikay iti pastor mi. Kadaytoy nga gundaway o Dios kayat mi nga ikararagan. Dagiti gagayem nga nanging surot kadaytoy oras iti panagadal. Una po. Ket dawaten mi o Dios nga uray pay iti panagdengeg da itata sika kadi iti mangbendisyon kadakwada. Pangasip kadi Apo. Dawaten mi o Ama nga no adda kadi iti nagbasulan mi ket dalusan na kami ket pakawanan na kami. Dagitoy nga parabor ket kayat mi nga dawaten iti kaikaryan iti naganap po may Jesus. Amen. Amen. Gagayem ken kakabsat kahit mi iti kumablaaw kanya. Dayjay panagpakadami manen kada kayo. Ket inggana nga intuno umay nga lawas iti oras ti panagadal. Namnamaen mi nga adda kayo nga agururay kadaytoy nga tiyempo iti panaginadal tayo. Ited ko met kini Pastor Alfred, kini Pastor Steve, dayjay gundaway da nga agpakada kada kayo kakabsat. Pastor Alfred, ken Pastor Steve. When ayten nga kakabsat ken gagayem, agyaman kami iti anusyo nga panangipaay iti panagdingagyo iti daytoy adal iti Biblia. Ket agyaman kami kadagiti agtultuloy nga mangtartarabay iti daytoy nga programa. Kastamuten kadagiti kakabsat ken gagayem taga Eastern Tarlac ken Nueva Ecija. Agyaman. Ya po Dios iti may daydayaw kagayam ken kakabsat iti daytoy nga adlaw. Nagrunan na ti anos ken ayatyo nga nagdingeg ken nang imatang iti daytoy iti panagadal. Tuloy nga ni Apo Dios ti mangbendisyon kada tayamin ket iti sumaruno nga iti panagadadal. Adda kay kadi nga mangitultuloy nga mang sakdo kadagiti kinasirib nga gapo iti gubwayan iti kinasirib awan sa bali no saan nga ni Jehova. Imbag nga aldaw tayo. Agyaman nak Pastor Alfred, Pastor Steve, agyaman nagagayem ken kakabsat ket namnamaen mi ket saanen nga namnamalaeng no di kedi dawaten mi nga adda kayto nga kadwami kadaytoy oras ti panagadal. Ket no nabindisyonan kayo kadaytoy nga panagadal. Dawaten mi man nga iyawis yu met kadagiti gagayem yo, dagiti karkarubayo nga iti kastoy nga oras agkakadwa tayo kakabsat iti panagadal iti saon na po Dios. Imbag nga aldaw tayo manen. We are people
and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. When I go to sleep, I pray for Jesus to help me not to have bad dreams. Pray for my grandpa because he is in cancer right now. I pray I don't want to get sick anymore. I pray for my family. Please pray 7 in the morning, 7 in the evening, and 7 days a week.